Brahim Izri. Depuis le 13 octobre 2002, Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen sont incarcérés injustement. Le pouvoir est entièrement responsable de ce qui pourrait leur arriver. Après 41 jours de grève de la faim, notre conscience nous interpelle encore plus. Nous n'avons pas le droit de les laisser croupir, voire mourir en prison. Je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons de combat. Amina, chanteuse, libérer Belaïd Abrika. Et c'est Baziz, y'en a marre il faut libérer Belaïd Abrika et ses compagnons ou gars les prisonniers d'opinion d'Algérie. Kamel Hamadi, libérer Belaïd Abrika et ses frères de combat. Camilla, artiste d'Algérie Lecture de Femmes, libérer Belaïd Abrika et tous ses compagnons de combat. Deguid Massa Bouchafa, libérez vite Belaïd Abrika. Ici, c'est Akfarinas qui vous parle. Libérez très vite, très vite, Monsieur Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen. Et dire, nous exigeons la libération de Belaïd Abrika, Rachid Alouache, Mouloud Chebhab, Lalmi Areski et tous leurs compagnons du mouvement citoyen. Bonjour, je suis Enzo, chanteuse française. Je vous demande de libérer Belaïd Abrika et ses compagnons de combat. Azul Sekent, je demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons de combat. Bonjour à tous, marhaba Issount, c'est Majid de Zadda et avec mes camarades nous voulons la libération immédiate de Belaïd Abrika, Mouloud Chebhab ainsi que tous leurs compagnons du mouvement citoyen. Azul, Malika Domran, artiste. Je demande la libération immédiate de Belaïd Abrika, Rachid Alouache et leurs compagnons du mouvement citoyen. Azul Felawen, c'est Bernard Lavillier. Oui, je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen, le plus tôt possible. Azul Felawen, c'est Djordjoura, c'est un cri de femme qui demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons du mouvement citoyen. Libérer Belaïd Abrika et tous ses compagnons de combat. Je ne veux pas du nom de Moussa. Azul Felawen, c'est Maxime Le Forestier. Je demande la libération de Belaïd Abrika et de ses compagnons du mouvement citoyen. C'est Melaz. Je demande la libération de Belaïd Abrika et ses compagnons du mouvement citoyen. Lounis Ait Mengle. Je demande la libération des détenus d'opinion. Messieurs Belaïd Abrika, Rachid Alouache, Mouloud Chebhab, Mohamed Nekah, Halik Tahar et leurs compagnons du mouvement citoyen. Bonjour, c'est Sohail Massi. Je demande la libération des détenus d'opinion du mouvement citoyen, libérer Belaïd Abrika et ses compagnons, et tous les détenus d'opinion qui se battent pour la démocratie. Rabah du groupe MBS, le micro brise le silence, vous dit Barka, libérer Belaïd Abrika et tous ceux qui sont dans son cas, ses compagnons du mouvement citoyen Bilka. ذي لوان إذ يسعد ديان السنة نسن دي الحبس الحكومة تكمل الشغليس إوكنا تعرض أمكرة قناع تجمع 12 إوكن أدقيم أرطبل المشورة
أتشجع مرسل نس أشحال بردنا للحبس إوا كان أتعرض أمك رد تستخدم محبس العرش. القواس 10 جوان 2003 تمدين تنتيزي وزو أتنبول بالعيدة بريكا أكو دوكا لينس أدف غنسي الحبس. تجمعت العراش غور السمارة تجمعت العراش حسب يقيم ذا الرباحة مزورو يقيم الثورة ذا مكالة تكمل أبريد سيار زداد. Alors on nous appelle, on nous dit voilà, vous êtes libérable, tel est libéré, l'autre est sous contrôle judiciaire. Moi je le dirai tout de suite, je ne me soumettrai jamais au contrôle judiciaire. Parce que ce pouvoir devrait d'abord m'expliquer pourquoi nous avoir arrêtés. Pourquoi avoir arrêté des délégués mandatés par la population. Pendant 8 mois, on n'a pas eu de jugement. Nous n'avons rien attendu. Qu'ils soient en prison ou à l'extérieur, nous avons les mêmes positions. Ce n'est pas la répression, ni les prisons, ni les balles qui vont justement nous pousser à fléchir ou à changer de position. Nous demeurons sur nos positions parce que c'est un combat juste et noble. كراوسان كان بعد ميسن تسرحن سي الحبس اسلوين تيودا عبد العزيز بوتفليقه هذه جار ثيغرين رجيوتنا الخطبه اللي غادي الصيف 22 اوت 2003 هذه جار ثيغرين سي تجمعة العراش هو كانت روحة مشاورة الحكومة هو كان أديلين وطبقنا المقال الأقصر أبريد جيدا غن ذا مقرن للحكومة يومي غرايف كالكلافة يجي أشو كان أبريد جيد هذا حمدو يحيى على السعود تجمعة العراش ذا خصيب المشاورات أكد الحكومة ذينا ري فرقان تجمعة العراش إمي ديال الصوف العراش يضحد ذا كان لنود ونقبيل رواحاكين أرو مقران للحكومة ذاكين ألا يوث يغيسين ذي العراش سيدا سوان لن العراش راه مشاورنا كد الحكومة ولن العراش يوين المشاورات كد الحكومة معلوم مكل يوان مكل الصف في ساعة صوابينس ويدي بغان المشاورات قرنس ذا كان أن تبعك الدفر ثبوت نروح على الحكومة يجي يساولنا المشاورات وسنينين بغا طبقنا المقال الأقصى ما ثوقين أدنوغال وريني حد حد وذي يقول المشاورات فصلا تكن النظام قرناس هذا كان الحكومة تبغى تمشاور سلحمق أكل العرش ما تشيد الخير يتساع ما تشيد الخير يدكس تبغى كان أدفك وذم إسوايس ألا دبيا إذا كان تبغى تفراث إوا كان ثمورة القبايل أتتكي دي الفوت 8 أبريل دي حضر الصوت العراش ونبغي المشاورات يرنا الصوت كبرن تسرثيث إقرصان دي ثمورة القبايل سواطاس ولا ذي كبرناقي ولا نرى الخير ديال المشاورات أكد حمد يحيى أما ذو RCD أما ذو FFS أما ذو الماك الفرحات المزياني مولا ويناكل المشاورات تاقين إتوالين تشارك النظام إتويلف تندي ثمت الحكومة هذه السواعين يشبان تاقين ولاش كران الفايدة أرانا رجول المشاورات يشبان تاقين من بعد التصوين الفوز تروسين ذي لكونكلاف مخلفا تجمعة العراش أتقبل أتمشاورة الحكومة سواء كان أعرف روح يوثن تربعت سي العراش أرو مقران للحكومة وكان أد سوكسن 6 مسال أين مسمان من بعد لي 6 انسيدونس في 6 مسالاقين الحكومة تقبل 5 ماتي 6 تذكرن أرثذويلة المشاورات دي الدون تذويلتي دي الدون الضروري تزورة وسبسن 2004 دي جونفيي 24 إمرسالا اللي ديليجي من تجمعة العراش هذا غنى بريدة في مدينة الجزائر الوخام للحكومة إيوا كانت مسلايا أو كديم ضبرينس أمزوارو حمدو يحيى وما عمل قلت ولاية قل لا خاطر كدا وليش توعدد باللي ادف كثير في القصر اكل بات لا هي غادي بوين اسمي تسولن قبلن شروطنا اقدر نسات نتمني
ما بغان الفايدة تمورت ما بغان تقعد تمورت الجزائر هذه قاعدة في شعب الجزائر هادشي اللي تيني مني